Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan. Jumpa ka kita i bas channel YouTube-ta, i tengah-tengah Klasis Silobaleng enda. Jumpa ka kita i bas bahan sermonta guna ngorati kerna Kata Tuhan i bas tanggal 2 November 2025. Jadi sope lenga siorati kerna Kata Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, keleng atendu, lias atendu, tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Ibereken Tuhan kesempaten man kami i bas paksa enda guna ngorati kerna Kata Tuhan arah channel YouTube Klasis Silobaleng enda. Guna ngorati kerna katandu si jadi bahan ntah pe palas kami guna ngerdangken kerna katandu i tengah-tengah gerejandu. E maka kam si masu-masu katandu si orati kami, gelahna kami kerina kekelengenndu i ja pe kami ringan si mbegisa kerna channel YouTube enda. Ngasup kami mbegikenca alu mehuli, ngasup kami ngertikenca alu mehuli, janah makekenca alu mehuli i bas kegeluhen kami. Bujur Tuhan, enda sembah ras toto kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, i bas Minggu 2 November 2025 enda, si seh tema man banta, e mekap erdalan i bas dalan si pinter, erpalasken Heber 12 ayat 12 seh 17, iogeken kami jenda nari, kam kerina kekelengen ni Tuhan, banci iikutindu i bas inganndu, bage pe i bas pusuhndu sekalak-sekalak. Heber 12 ayat 12 seh 17, bagenda nina kata Tuhan. Pedah dingen kata pertenget. E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Tetaplah kam erdalan i bas dalan si pinter, gelah nahendu si tersiher la ersuina, tapi gelah malem. Meriahlah ras ise pe, janah usahakenlah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Sebab adi la bage, ise pe labo banci ngidah Tuhan. Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pagit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna. Jagalah maka ola sekalak pe erlagu la mehuli, ntah la ngergai si meherga iakap Dibata bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua erkiteken sada mangkuk pangan. Ietehndu maka dungna ersura-sura Esau ngaloken pasu-pasu i bas bapana nari, tapi itulak ia amin pe ipindona alu iluh mambur, sebab la lit idatna dalan guna ngubah kai si enggo ibahanna. Seh jenda kerna pengogenta. Sekali nari isapa kami kam kerina, kekelengen ni Tuhan, i ja pe kam ringan, syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge i bas kerna bahan khotbahta i bas kitab Heber enda, uga kerna konteks situasi kalak Kristen si i bas paksa enda sangana ngenanami kiniseran, kiniseran si mesangat, e makana tujun kerna surat enda, gelahna banci mpegegehi kiniteken kalak enda, alu ncidahken maka Jesus Kristus me ketangkasen Dibata si tuhu-tuhu. E makana i bas kitab Heber enda mereken pedah-pedah man banta kerina si megi-megi. Mereken pedah man banta si ngorati kerna kata Tuhan enda, gelahna kita kerina manusia si nggeluh bas doni enda ngasup nggeluh alu megenggeng. Gelahna kita ngasup nggeluh alu tutus ngikutken kerna kata Tuhan i bas kerina erbage-bage perbeben, i bas erbage-bage persoalen si i bas kegeluhenta selaku kita kalak Kristen. Karna enggo kin semalna kita manusia nggeluh bas doni enda, pasti lit turah perbeben persoalen i bas kegeluhenta. La kin kita banci ngelak i bas persoalenta. E makana i bas kitab Heber ntah pe bahan khotbahta i bas wari si sendah enda, pedahi kita manusia si nggeluh i bas perbeben, gelahna kita megenggeng i bas nggeluhken kegeluhen si ibereken Tuhan, gelahna tutus kita i bas kinitekenta man Tuhan. Mari siorati kerna kata Tuhan i bas ayat 12, bage pe 13 si poin pertama. Kai nina i jenda kekelengen ni Tuhan? E maka angkatlah tanndu si kote, janah pegegehlah tiwenndu si la ergegeh. Kekelengen ni Tuhan, adi sioge kerna kata enda, uga maka banci tan si kote isuruh iangkat, janah tiwenndu si la ergegeh isuruh guna ipegegeh. Artina gelahna lit semangat i bas dirinta. Ketika lit semangat e i bas dirinta, pasti turah megegeh, gegeh e i bas dirinta. Gelahna kai kekelengen ni Tuhan? I bas kita megegeh ras erdalan i bas dalan si pinter, gelahna banci naheta si tersiher la ersuina, tapi gelahna min banci malem. Erkiteken kai i je ada suatu keyakinan, ada suatu pengharapan, maka tan si kote banci iangkat, tiwen si tersiher banci megegeh. Itu adalah suatu keyakinan. E makana pedah si pertama si seh man banta, ada semangat dan ada keyakinan dalam diri kita. Si peduaken i bas ayat 14, kai nina, "Meriahlah ras ise pe." Ya, adi ras ise pe ikataken i je tanpa terkecuali, ras ise pe meriah siakap. Artina i jenda i bas dirinta selaku kita kalak Kristen, harus min lit i je kedamen i bas dirinta. Harus min lit i je kita maba dame. E makana adi kalak Kristen, kita si lit dame i bas dirinta, tentu saja ras ise pe kita ngerana, ras ise pe kita jumpa, ku ja pe kita lawes, i ja pe inganna, pasti meriah siakap ras ise pe. Karena apa? Ada kedamaian di dalam diri kita. Ku ja pe sibaba kedamen e, tentu meriah siakap ras ise pe, otomatis kalak pe meriah akapna ras kita. Kekelengen ni Tuhan, ayat 15 kai nina, "Jagalah maka sekalak pe ola surut i bas lias ate Dibata. Jagalah maka sekalak pe ola bagi sinuan-sinuan si pakit uratna, si turah nusahi nterem jelma alu racunna." Artina kai kekelengen ni Tuhan? Iendesken bagi sinuan pakit uratna. Adi sieteh, sipahami, adi kerna ku urat e, e me urat e inganna i teruh, si banci memakan pupuk, ya, banci ikataken i je me kegeluhen e, i je me banci ia man arah urat e. Jadi gelahna kai? Teruh e me urat si mereken racunna man sinuan. Tergantung i bas urat e kai si ipanna. Adi kin urat e man racun ia, pasti otomatis mempengaruhi batang, mempengaruhi daunnya, dan mempengaruhi buahnya. Artina, berpengaruh man kalak si deban ku si la mehuli. Tapi adi kin memang urat e ipanna pangan, banci enda ka pe sebaliknya mempengaruhi buah batang pohon bulungna banci reh jilena. Tapi adi sebalikna ndai, banci erbahan susah perturahna. E makana geluhta ola bagi si pagit uratna enda. Nusahi si nterem alu racunna. La lit kedamen i bas ia. La lit kedamen i bas ia. Tetapi membawa pengaruh tidak baik bagi orang lain. E makana kekelengen ni Tuhan, ayat 16 seh 17, enda kai nina, maka kita enda e mekap anak-anak Dibata si meherga, si enggo itebus alu dareh Jesus Kristus si badia. I ja pe labo sidat enda, janah labo tergalari kita kerna dareh Jesus Kristus e. E maka, mari sijaga hakta selaku kita anak Dibata. Kai si ikataken, maka ola min kita bagi si Esau, si ndayaken hakna selaku anak sintua, erkiteken sada mangkuk pangan. Kita pe ola erkiteken kesenangenta bas doni enda, si biakna hanya sementara, hanya sebentar saja, tapi hilang iman kita. Ula kari kerna tawaren-tawaren si bersifat hanya kesenangan sementara, kita mampu menjual iman kita, gelahna kai kekelengen ni Tuhan. Sijaga gelah ola kita erlagu la mehuli. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda, minggu enda pe seh kita ku Minggu Reformasi Gereja, i ja kekelengen ni Tuhan, Minggu Reformasi Gereja enda ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gerejanta si tetap ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Ye si niarapken memang gelahna reh ulina kinitekenta e. Gelahna arah kinitekenta e, e mekap dalanta guna malang man Tuhan Dibata ras ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. E makana adi reformasi, kerna reformasi enda, e mekap artina perubahan, pembaharuan, janah pe perbaikan. E makana kekelengen ni Tuhan, ada perubahan, lit ka nge enda pembaharuan, lit ka nge enda perbaikan. Sikin memang tujunna gelahna banci kinitekenta enda reh ulina, gelahna kita reh ngasupna ndalanken bagi si ngena ate Tuhan. Kehadiran bapa-bapa gerejanta pe, ya, melakukan suatu perubahan ketika lit si la pas, bage pe ngelakoken pembaharuan ketika harus kin iperbaharui guna ikemas, bage pe perbaikan. Sikin memang papa, sikin memang kurang pasna ipekena. E makana kekelengen ni Tuhan, bage ka pe i bas kegeluhenta, kita harus melakukan perubahan, kita harus melakukan pembaharuan lebih baik, janah pe mpekena i bas dirinta, guna apai kin si memang harus ipekena, gelah reh ngasupna kita ndalani kegeluhen si ibereken Tuhan. Amin gia si reh rusur ku tengah-tengah kegeluhenta, la bagi ukurta. Kekelengen ni Tuhan, temanta erdalan i bas dalan si pinter. Artina dalan si pinter e mekap dalan kin memang dalan Tuhan, sikin memang dalan si ngena ate Tuhan. Kai pe perbeben kegeluhenta, persoalen si reh i bas kegeluhenta, si mungkin kin la erngadi-ngadi, enggo ka bene sada turah sada, bene sada turah dua, dan bahkan banci saja sekali turah lima. Adi secara manusia, mungkin la terukuri kita, la terkeri kita, uga cara kita ngadapi, ngalaken kerna masalah e. Banci saja kita putus asa, banci ka dalan si darami dalan si kin iakap kita, e dalan si aman. Tapi inget kai temanta, erdalanlah i bas si pinter, amin gia melala persoalan i bas tengah kegeluhenta. Yakin, percaya kami, maka arah kinitekenta, kita tetap ngasup dalan i bas dalan si pinter e. La kita ndarami zona nyamanta, tapi kita ngasup keluar dari zona nyaman i bas perdalanenta, sebab dalan si pinter nge enda si harus sidalani, amin gia melala nge enda perbeben si ihadapi kita. Jadi kekelengen ni Tuhan, sidarami dalan si pinter e, sidarami dalan Tuhan e, si ngasup mabai kita pulah, bage pe si ngasup mabai kita guna megenggeng, megegeh i bas ngalaken persoalen, perbeben si lit i bas kita. E maka, mari kita tetap setia ngikutken Tuhan. Mari tetap kita ermediate i bas kegeluhen jabunta, kinitekenta, kiniteken jabuta, janah si terutama, mari erpengarapen kita man Tuhan saja, karena hanya Tuhan yang mampu mengelola hidup kita. Erkiteken kegeluhenta enda Tuhan empuna, erkiteken kegeluhenta enda pelin-pelin bekas kuasa Tuhan. Jadi pengarapenta man Tuhan, kai pe terjadi i bas kegeluhenta, man Tuhanlah saja kita erpengendes, man Tuhan sajalah kita mindo penampat. Ula kita nggit tergoda i bas godaan-godaan jaman gundari enda, si kin memang menawarkan, ya, si instan, si kin memang menawarkan, ya, yang menggiurkan godaan-godaan si berupa duniawi. Jangan kita mau tergoda, tetapi mari sipertahankan imanta, sipertahankan kinitekenta, gelahna turah i bas kegeluhenta, megegeh i bas Tuhan nari, keriahen ukur i bas Tuhan nari, janah pe radu raslah kita, siah-siahen kita, siah-iahen kita i bas ndahiken dahin pelayanan gereja enda. Jadi kekelengen ni Tuhan, enda kata Dibata, ntah pe si banci jadi oratenta i bas kita ngerdangken kerna kata Tuhan i bas Minggu 2 November 2025. Tentu saja iakui kami kerna sermon si banci isehken kami melala nge enda kekurangen, tapi i bas enda ngarap kal kami kata si iorati kita, si isehken kami banci nambah-nambahi pemetehta, bage pe nambah-nambahi pengalamenta guna kita ngelai i tengah-tengah gereja Tuhan. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan, i bas paksa enda kami kerina kekelengenndu enggo dung kerna ngorati kerna kata Tuhan, si jadi bakal katandu guna ipeseh kami man perpulungenndu i bas tanggal 2 November enda. Tuhan, pasu-pasu katandu si enggo seh man kami, gelahna ngasup kami ngerdangkenca man kerina perpulungenndu, janah kami kerina anak-anak Tuhan si ipakeken Tuhan guna ngelai i bas tanggal 2 November enda guna mberitaken kerna katandu. Urapi kami, Tuhan, yakin kami, gegeh Tuhan jadi gegeh kami, kuasa Tuhan jadi kuasa kami, kepentaren Tuhan jadi kepentaren kami. Bujur Tuhan, enda sembah ras toto kami, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.